Okay guys, tu part 2. Nyu berinsak. Jadi hari sehari tu cukup iya panas. Dia tu ke pukul 5. Pukul 5 nyuka 5 setengah. Kira pia lah. Jam dia tu guys. So part kedua tu kita akan meda hasil ya. Okay. Hasil dia baka ni guys. Bisi ke nya tadi lumayan ke enda lumayan kini. Hehehehe. Um, kita sama-sama nganti. So harap bisi hasil lah. Oh, laban ya pen ai pen tu tak meruan ni. Oh. Nanya bisi menahan. Okay. Ai nyawa. So, ngujung ke nya tadi. Ai, sih, ngujung ke nya tadi. Jadi uh, vlog kedua, tu part 2. Kita ngabas ya. Oh, kita ngabas ya guys. Tak mau aku kasut tu. Ngawal lah. Ni. Okey. Jalan. Memang kan. Nyau gerunung di kaki curi ati salah. Hari tu nak tetap tanya ikan. Tak panas angat. So ngemujur ke nya. Okey. Ngemujur ke nya tadi. Putar dulu lah kita ho. Kita berputar ke tempat ke tempat dah. Terus sempit untuk putar. So kita putar dulu guys. Rindu tak nampak belum. Itu nya main terperi, ni bayar. Jadi tu meh gaya jalai tu. Segi gaya yo. Nadai ku temu. Oh, drift ke? Okay. Kita dekat berputar berdesa guys. Hehehe. Watching minyau. Money. Kita udah datai ba endur ke dituju kitai. Kita pada minjit pula. Okey. So baka biasa, baka biasa ga okey. So aku akan ambil barang ku, kau ambil rengkau ku dulu. Sejuknya. Okay, kita dah ngambil rengka. Kita mupuk aram. So, kita ngambil barang. So, tutup. Okay. Jalan yang berliku-liku. Sik lah. Sik berkat. Sik rezeki. Okay lah, jalai tu sudah rangkai. Kita akan hasil ni ha. Ai sungai ke chiru. Bisi hasil ke? Ada hasilan? Akan nadai. Akan nadai ya. Labas akai kulu ke. Serunggai. Tu, bisi penghasilan tu. Tu nadai. So, saya muatnya dulu. So, kita akan buatnya. So guys, sebelah siku guys. Okay guys, sudah dah. Sik. Lumayan. Lumayan. Ekor. Kita gosok ya. Oh, saya dua ikut. Lawan kena nampak. Kita terubah sudah ada buat. Ya, tentu ni banyak. Mama. Kena nama nambah ke som. Oh, basah. Oh. Okay. Alright. Hasilan ada sedikit-sedikit kecil-kecil lah. So, ayan kayo tempat kan. First tarik. Di tempat first. Siap-siap. Ai keras deh. Oh, kita tinggal dulu. Kita pedak-pedak dulu, guys. Oh, ini terangkap. Kita mendak dulu. Okay. Let's go. Ini tu lah, Right beside. Guys, siti tu nadai. Nadai lumayan-lumayan. Nadai untung. Okay. So, tadi tu guys, pulai. So, nadai untung ba siti tu ke first tadi nadai untung. Cuma di ba ulu nya aja. Bisi tadi. Okay. So, bolu nya tak mesti dari guys. So, ai untung enda lumayan. Eh. Aduh. Okey. Jadi, eh, si burung. Si gerak ni. So arap kita enjoy. Arap kita enjoy meda video tu. Eh, mata meda video tu. Jangan lupa like serta subscribe. Oh. Taja pen nadai untung. So, start engine dulu. Okey. Ni peluh. Upa dai. Tau meh peluh. Iran ati ku. So, enda ingat uh, enti kita rindu ke video beketu, kita tau komen ba baruh nama agi uh, utai ke kat diadu. Ni nemu engka ka mai bejalai ngagai ai wong kini. So ditu nadai bebayar ka bejalai agai wong agi wong agai wong. Ti mega uhh nama nya uhh mandi ba pendai tauka sungai pen nadai bebayar ditu. Okay sigi da. Bye bye. Ila kitai betemu baru ba video ti deka datai enda ingat sekali agi ku madah. Anang enda subscribe serta share video tu. Bye bye.